Hello netizen! Welcome sa Iris Vlog. Music is innate among us. Isa itong Gift from God. gift natin sa ating mga sarili kung paano tayo mabuhay dito sa mundo na kinakailangan ng musika. Ladies and gentlemen, let me have this opportunity to introduce to you our special guest na talagang may kakayahan sa musika o may abilidad sa musika. Ito na po siya dito po sa Iris Vlog Presents Entrevista. I live, I speak, I feel, I live, I learn, I learn. Diyos marhay na aga sa Induga Boss. Ako po si Arturo Olivares Ulikino, ipinangaki sa Sentro, Ginubatan, Albay, kan Marso 26, 1950, kan sa kong ina na si Rosario Palomilio Olivares, agum ni Teodolfo Paladin Ulikino, bunso sa limang magturugang na sinda Rolando Nole, Sonia Boda Nilo, na sinundan ko. Ang sakong agom, iyo si Josephine Tulinada Ulikino. Ang pagkahilig ko sa musika, naku ako sa elder brother kan sakong ina na si Vicente Panti Palomilio na marhay tumugtog kan Bandoria sa kamarhayan sa iyang boses. Kan nasa grade 4 na ako, napili ako bilang miyembro kan youth band naan mga gamit, gitara, ukulele, snare drum, bongo, tamborin, budaan baho, gibo sa container kan gasolina. So grupo me, nakapag-perform sa Regar Theater sa Ginubatan Albay, naigwa akong solo song number. Nagkaigwa man kami ki Showdown with the boys band in Pulangi, Albay. Puon kan grade 5 hanggang 4th year high school, naging perennial winner ako sa literary musical contest bilang duet competitor. Pagtungtong ko sa college, naging member man ako kan sa Rong Combo Band Group, The Odiums. Naging champion sa tulong local bands kan August 14, 1966 sa Despiras kan Town Fiesta sa Ginubatan, Albay. Kan ipinangaki sumato akong babae kan Disyembre 2, 1982 sa kaugmahan ko, nalapatan ko kitono sa poem kong English kan high school pa entitled The Helpless. Astang nag-aling ako sa aki. Inimbitaran ko si Herman Latumbo sa harong para lapatan kinota so ginibo kong kanta na ginibuhan man niya kan lyrics na Bicol, iyon na inian magbalik ka. Dahil sa trabaho, 2010 na ako nakabalik sa musika. Sa mga nagkakahilig sa pag-ibunin kanta, arog sa ko na daing formal study, ang pagiging composer-songwriter, sarong talento ini nahali sa mahal na Diyos. Iyo ini ang importante, kung igwang naglalaog na tono sa isip nindo, na paghuna mo makakagibo kanin sa rong komposisyon, i-record mo tulos sa cellphone. Kung igwa kang gitara o iba pang instrumento, itugtog mo ini bilang instrumental. Ngo na, astang dahi pa so lyrics. Dapat solo ka sa sarong matuninong na lugar. Mas marhay pag mata sa aga. Good luck sa Induga Boss. Salamat.
kaya ining kamugtakan kakusi mo diniharan an isip ko napupungaw di ko aram kung anong dahilan si paglaong ko kita magdadamay kakaugmahan o sakit man tano ta ini anang yari ano ang ibukong kasalan pun kupan mundo kun mayo ka sa buhay ko pagkamot ko ikasana sagkod na may buhay sa kinaban hain ka na sa kuyang namutan magbalik ka ngunyan. Ko pagkamot ko ikasana nangga sagkod na may buhay sa kinaban hain tanan sa kuyang namutan magbalik ang hain ka na sa kuyang namutan magbalik ka